Bokajan eliang kang along ason son kaching thura molong e kisong. Nilip constituency along ta ason kaching thura sai ke dengason kangpu. Bokajan eliang kang along ason son kaching thura molong e kisong. Ar koi ni phainer ke barni bokajan elesiang kangalong ason kaching thura mo phan long ekis samajai me ke deng pon patu laso hot ason ke tang ason sitame ingpu pon thu borjan MSC constituency ang kangalong dilai weekly market pen khatkhati weekly market sitame ingpu pon lason si rong primplam along dolong along eta sompon lason si towar dilai hethi pen mon bahadur an la pen hidipia hithi pen bokajan an ka chelenga towar phan long e sompon son si sarupothar MSC constituency ang kang sitame RCC adolong ke kim kerang ponja phan long e sompon lu DS road pen Bentagao lapen NS Thomkebra Sirke pen RJ road pen Paklang Soan NS Thomkebra Sirke pen RJ road pen Balipothar High School an RCC adolong Kimrang Ponje Phanlong e Somponlu Nilip MSC constituency along Tame Koilamati weekly market ingpu pon thulu lapen Tawara hi nanathu Dholajan Tiniali pen Bogijan T state an NS Thomkebra Sirke pen number nodi T state an kachilenga Tawara Phanlong e Somponlu Mayalong Karibiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dr. Numol Mumin EM Surjorong Par EM Mudhurjo Dekial Fukon MSC Kadom Terang Pi Pencheng lo katum tame chetong do news desk report Malong news Thomas Konsen Misra Pujara Kilo la tame on prap jin pen la so chogi pon ta gata ni livan chief minister punang lo je di proposal ko thane ku potuli e ku pelo ku asila haya to war pen chenglok nana to war ban ke non prap jin pen tender ko je survey bang ko tender ko la pen ang part ang CM interaction program ho kadom bang ni livan pulo alang liho so to war ke itu siam to bulani lata me prajin ke dulu lata nikani siang bong ane MLA election age ma nomol mominor election age kini rasta bilak or office bilak kini raito kami upahar Nilip constituency along ta ason kaching thura sai ke dengason kangpu Karibiang long Autonomous Council atum Nilip constituency kapaching thur ponji pwake mang pen ason kaching thura mo deng pon la pen lahai kaching thura mo Karibiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ari deng pen ar koi ni phainer ke barni ingpu pon la pen nilibara da phan mathasi ason kaching thura sai ke claim igji phan long eta sompon jasemet towar dolong pen chenglok ason jasemet koilamati durmia hithia hem ingpu pon la sofi dokhora English school along high school ahem kimi ingpu pon la pen afi tiharu basti along towar la pen mera bheti mate nili pen dwarbaguri rongbong ghat an ka chileng thora towar PWD towar kasalam je phanlong e sompon lu la sohut MSC Pavitra rong P Bokajan MLA Dr. Numol Mumin pen chenglok tum tami chetong dun chuki hola pen amir son terang nang pal ya Abirta Malong news Lajat pen towar pen cenglok dolong kenangji kenang sok laso asang ding konang jipu anu jok kusong pen cenglok kang kuan dai itu klaim on lo lapen ke ahin towar kenang sok asang ding anda pini skim ding laso teng pen si pini kape asai ding kali public meeting kali je rara phan alam chakateng barge klaim ponji pura tum ilit ne niltum phan Nasona choning riating peniltum Karibiang Autonomous Council pen patir pi ponsik pini scheme borjan pen ceklok bukajan pen ceklok suruputhar pen ceklok Odlang no atum pherangke agari kateng kheng ar koi ni phainer ke barni adaba porahut inut pherangki klembang agari upper habjana towar pelong pang thek odlang no atum phalang no piden pherangke agari aphai AS04 P3044 henlo laso agari henoda kama towar arialong pasangkok lapen kapasimar ponji aphan kabor ibom mahut si labangso ahuni ke popon pusi chinipon lasi madule klem jita lason ke klem kreder nangji pusi pherangke hin penlam thei chepaklang pon news desk report Malong news Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman Abirta.